Suured jõulusöömad on läbi ja hakkame valmistuma vana-aasta õhtuks. Ja vana-aasta õhtul vähemalt meie oma peres teeme niimoodi kergemalt. Teeme sellised mõnusad suupisted, mitte mingeid praade. Aga üks oluline asi, mis peab vana-aasta õhtul olema, laual peab olema soomustega kala. Just nimelt soomustega peab olema laual. Nii ei saa, et võtad eeringa, puhastad ära, viskad eeringa naha minema, paned eeringa lauale, et eeringal on soomused. Ei, soomused peavad olema laual. Ja näiteks täitsa vabalt võib see olla külmsuitsulõhe. Viilutad ära, paned naha siia taldrikusse, kalaviilud peale, me oleme nii teinud. Ja siis on veel selline komme ka, et see sama soomustega kalanahk, see peab alles hoidma järgmise aastavahetuseni. Ma võtsin täna kapi otsast alla. See ongi külmsuitsulõhe tüki nahk, oli mul seal köögikapi otsas. Ja see tuleb alles hoida, sest soomused, kalasoomused, see pidi tooma rahaõnne või midagi sellist. Ma nüüd ei saa öelda, et teda nüüd niimoodi ämbriga on sisse tulnud, aga puudust ka ei ole tundnud. Ja siis pannakse ka veel neid soomuseid rahakoti vahele, aga me hoiame lihtsalt selle naha alles. Ja täna ma tahaks näidata üht väga head, lihtsat, kiiret, maitsvat lõhe suupistet, mida me teeme ka mitte üksi aastavahetuseti, vaid lihtsalt aeg-ajalt. Tulen koju, ostan ühe tüki lõhet ja siis teeme. Ja täna ka ostsin sellise kena ilusa tüki lõhet ja hakkame pihta. Kõigepealt ma viilutan selle lõhe ära. Panen ta siia taldrikule. Tegelikult ma tahan pärast panna naha siia kalade alla, niimoodi taldrikusse. Just nagu ma rääkisin, et peab olema soomustega kala laual. Nii, kala sai kiirelt fileeritud ja nüüd, nagu ma rääkisin, paneme selle naha siia taldrikule. Ega tal muud ülesannet ei olegi, kui ta on lihtsalt sümboolne. Nii, ja nüüd siis laotame need fileed ilusasti mööda taldrikut laiali. Ega see nahk paistma ei jää, aga meil on see teadmine, et meil on laual soomustega kala. Ja ongi kala fileeritud ja lauale laotud. Sellest tükist isegi natuke järgi saab ühe väikese taldriku veel teha. Ja nüüd on lihtne. Maitsestame natukene kergelt. Laseme siit kergelt soola. Mina eelistan panna ka suhkrut. Võib mitte panna. Kuidas kellegi maitse on, niimoodi kergelt näpu otsaga.
pipar. Minule meeldib ka, kui värske lõhe peal on till. Värske õrnsoolalõhe. Kergelt üle. Ja siis on üks selline komponent nagu oliivid. Viilutame mustad oliivid ja paneme siia peale. Niimoodi laotame ühtlaselt. Kui teile oliivid ei meeldi, siis ei pea seda tegema. Ja jääb üle põhikomponent. Põhi on muidugi lõhe, aga meil on laimilõhe ja üks selline ilus, mõnus mahlane laim. Laimi võiks enne niimoodi mööda lauda pehmendada. Ja siis pigistame peale laimimahla. Oleneb laimist selles mõttes, kui palju. Ja mul on siin selline hea kõrgema servaga taldrik, ta võikski olla selline. Ja katsuks niimoodi, et kõik need lõheviilud saaks laimimahlaga kaetud. Pool laimi läks ära, ma panen natuke veel, et ikka kindlam oleks ja siit servas on kõrgem, ta vajub siit keskele. Ja nüüd ootame paarkümmend minutit. Lõhed tõmbuvad selles laimimahlas natukene heledamaks ja siis on kõik maitsed juba sees ja siis maitseme. Ja ongi paarkümmend minutit möödas.
sai on rösterist välja hüpanud ja teeme siis sellise mõnusa saiakatte. Paneme ikka nii, et saia näha ei ole ausalt. See veel siia, jah. Niimoodi. Lõikame siis sedapidi. Ja kindlasti sobib siia kõrvale mõnus külm valge vein. Mul hakkasid teate neelud käima juba siis, kui ma selle kala ostsin ja kodu poole sõitsin ja mõtlesin, et õhtul teen väikse külma veiniga. See on lihtsalt üks suurepärane suutäis. Mõnus pehme, laimimahl, kõik on omal kohal. Suurepärane. Soovin teile head vana aasta lõppu. Tehke kindlasti soomustega kala. Kui toores kala teile ei meeldi, siis pange kala ahju, aga soomustega kala lauale. Ja veel paremat uut aastat, uuel aastal, uue hooga.